Nimweta atamba, asaasira, agumaho. Omwana gw'entaama Yesu, eshi akankunda. Nimweta atamba, asaasira, agumaho. Omwana gw'entaama Yesu, eshi akankunda. Nimbeeta mwena abantu bambarira amaziina nibanyeta Saasirwa Kofia dayirekita wa Anointed Singers. Nimbeeta mwena omu konsati yaitu ei twetsire nka Atamba Concert. Neeza kuba eri aha Old Mwengura Mbarara ebiro mwenda. Nimweta atamba asaasira agumaho omwana gw'entaama Yesu ejo akankunda. Abantu bambarira Western Region yoona nabashemererwa. Amaziina gangye nibanyeta Enoka Natamba kandi Chief Executive Officer Enoka Initiative Uganda. Niinyenda kutwara omugisha ogu kusiima Ruhanga ahabw'abantu bambarira nkaanye nka Chief Mobilizer wa Atamba Concert kuruga omuri Anointed Singers erikuza kuba eine concert yaayo ei beetsire Atamba Concert ebiro mwenda by'okwezi kwa ikumi neija kuba eri Independence Day shaaha munaana z'eihangwe ahari Old Mwengura. Nitweta abantu bambarira mwena n'ebicweka ebiiriire haihi Western Region yoona kwija kuhagira omurimo gwa Ruhanga, kuhagira omurimo gw'eminyeeto, talent development ahari oru egi erabire omuri Mbarara. Mukama abihereze omugisha. Mwareetera muzahura magara gangye mbaho anyamukize mukama nimusiima. Nibanyeta Taremwa Albert Kiguma, niinye chairman wa Atamba Concert ei twija kuba twine ebiro mwenda by'Okwaikumi 2022. Nituza kuba turi aha Old Mwengura n'ahabw'ekyo mwena nitubeeta mwena, Abanyabukanga, Abanyambarara, Abanyakashaari, Kiruhura, Ngoma na buri hamwe hoona n'ebicweka byona ebihereire Mbarara n'ehaihi n'eya Mbarara nitubeeta aha mukoro twaba nitutongoreza ekyeshongoro kyaitu Atamba. Atamba neija kuba eri concert. Mwena twineho abagyenyi bakuru, omugyenyi mukuru Honarebo Kangwagye n'abantu boona abanyambarara n'abantu boona boona abakuru nibaija kuba bariho. N'ahabw'ekyo nitubeeta mwena, Ruhanga abaheereze omugisha tweshagye. Ndyaguma nimutse emikono yangye n'amaraka gangye mpaka muhimbize ahabw'okuba ebi onkoreire nsiimire. Nabashemererwa abantu bambarira amaziina nankora Sharon Rushaija nimbeeta omu concert ya Atamba ebiro mwenda okwikumi nimbeeta mwena abambarira Kakiika, Kakyeka, Nkokonjeru, Kamukuzi, Kakoba na team chairman Western region mwena nimbeeta omu concert ya Atamba mutaija kwebwa. Kuri mbabazi zawe Mukama nkabaire ndahi Kuri kutari kukunda kwawe Taata tinkumanya ahi nakubaire Amazina gangye ni Nyabusinge Scovia Bididi, nimbeeta mwena abantu ba Mbarara, Isingiro, Bukanga, Kabale, Ntungamo n'ahandi hoona aha concert ya Atamba ebiro mwenda by'Okwikumi 2022 aha Old Mwengura. Nitweta abantu boona aba universities, Bishop Stuart University, Mbarara University, MUBS University na institutes zoona eziri omuri Mbarara nitubeeta mwije mutuhagire ebiro mwenda by'Okwikumi 2022. Come one come all. Nimweta Atamba.